Organizasaun Rede Feto Timor-Leste husu ba Parlamentu Nasionál atu koopera hodi kontinua promove asuntu igualdade jéneru. Segunda-feira semana ne'e, Prezidente Rede Feto Timor-Leste, Zélia Fernandes, ba jornalista sira iha edifísiu Parlamentu Nasionál, hafoin hala'o sorumutu ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay. Durante hala'o enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, Rede Feto hato'o asuntu importante balun ba Parlamentu Nasionál, liuhusi komisaun espesializada ne'ebé estabelese ona no sei koopera mós ho Grupu Feto Parlamentu Nasionál Timor-Leste, GMPTL. Nia pilár ka knaar ka mandatu ne'ebé maka Rede Feto Timor-Leste iha, hanesan halo advokasia, ami trata ho Sua Exelénsia Prezidente, oinsá mak ba futuru bele iha servisu hamutuk ida di'ak, liuliu oinsá mak ami bele trata ami-nia asuntu sira-ne'e diretamente ho komisaun espesializadas ne'ebé estabelese iha Parlamentu Nasionál. Aleinde ida-ne'e, ita hotu hatene katak, públiku tomak hatene katak iha kaukus feto Parlamentu ne'ebé hanaran GMPTL, Grupu Mulheres Parlamentares, ida-ne'e ne'ebé espesífiku liu, sei simu ka sei iha kooperasaun besik liu ho Rede Feto Timor-Leste, liuliu liga ho gender responsive budgeting, ne'ebé normalmente kada tinan Rede Feto submete ninia submisaun mai, hamutuk ho nia membru sira, la'ós de'it submisaun jerál, maibé bele mós ba submisaun espesífiku, ba asuntu espesífiku sira. Ida-ne'e mak ami trata ho Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál. Aleinde ida-ne'e ami entrega. Aleinde ne'e, Rede Feto mós entrega plataforma asaun feto Timor-Leste nian, hanesan dokumentus polítiku feto Timor nian, ne'ebé prodús iha Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste nian, kada tinan haat. Entrega mós plataforma de asaun feto Timor-Leste nian, ne'ebé nu'udar dokumentu polítiku feto Timor-Leste ninian, prodús iha Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste nian kada tinan haat. Ami mós informa Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál kona-ba Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste danen, ne'ebé sei halo iha tinan oin mai, no sei atualiza polítika feto Timor-Leste nian. Ami hanoin katak bainhira ko'alia kona-ba Estrutura Rede Feto Timor-Leste mós kongratula Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Fernanda Lay, hanesan primeira lideransa nasionál feto iha Timor-Leste, ne'ebé lidera Parlamentu Nasionál. Rede Feto apresia tanba kuaze pursentu 95 meza Parlamentu Nasionál iha Timor-Leste lidera husi feto, liuliu ba mandatu sesta lejizlatura nian. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.